Интаса Шойнаын котыртісны субботник. Та дырйи пелькӧдчисны «Единая Россия» котырын водзмӧстчысьяс, карсоветса депутат да Интаса овмӧсын зільысьяс. В нашем городе реализуется партийный проект «Историческая память». Карын оз нин медводдзаысь збыльмӧдны «Историческая память» уджтас. Дерт, миянлы оз позь вунӧдны карса олысьяс йылысь, кодъяс сиисны ассьыныс олӧмсӧ чужан мулы. Таво Инталы тырӧ 70 во, и та кежлӧ окота лӧсьӧдны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран да карса нималана войтырлысь гуяс. Та дырйи Шойнаысь петкӧдісны лӧп-ёг да выльысь мавтісны гӧрд кодзувъяс. Кыдзи тыдовтчӧ, ӧткымын гуяс зэв нин ёна эндісны. Впервые принимаю участие в этом субботнике. Считаю необходимо. Медводдзаысь на пырӧдча татшӧм субботникӧ. Чайта да, быдӧнлы колӧ вӧчны тайӧ ёна колана уджсӧ. Бур лоас, быдӧн кӧ кутас пелькӧдны Шойна да карса уличьяс. Бур уджсӧ вӧчисны ставроссияса «Субботник» акция подулын. Бур сьӧлӧма йӧз зілисны пелькӧдны эновтӧм гуяс, медым видзны нималана войтыр йылысь паметьсӧ.